Хөрмәтле уҡыусылар, һеҙҙең иғтибарығыҙға Рәшит Солтан Гәрәевтың Хамбал хикәһенән беренсе өлөшөн тәҡдим итәбез. Хамбал килә! Шул тауышты ишетеү менән ер ябы ябып, башаҡ яйбырған баласаға, көтмәгәндә генә килеп сыҡҡан эттән үркән һарыҡ шикелле турайып басып, һәр береһе хаулы күҙҙәрен тирәгә ҡайыбырты. Хамбал дигәндәре ул юлдан түгел, бөҙәк кенә тау битенән төшөп килә. Башҡаны танымаһалар да, был һабайлана әллә ҡайҙан беләләр. Тавандары көнгә әйләнеп үткән 11-12 яшьлек малайҙар, ҡыҙҙар йәлп итеп ердә ятҡан усмаларын электрҙеләр ҙә, шырт ҡамылдан балтырҙарын һыҙыртып, төрле яҡҡа һыпырттылар. Ер "Хамбал килә, хамбал килә" дигән хаупле тауыштар менән тулды. Бала сағының ҡурҡып ҡасыуы һыбайлыны тағы ла нығыраҡ ярһытып ебәрҙе. Тиге дошманына ташланған атлы казак шикелле атын оңлы-һуллы сыбаҡлап саба башланы. Хамбал тигәндәре атта килбәсе ултыра, ике аягын ике яҡҡа тарбайтып ибәргән, үҙе артҡа ҡайҡайған, тағы ла бер ҙә елпенһә, елгә осор ҙа ҡалыр төслө. Ул туп тора башаҡсыларға килә. Ә баласаға иҙәнгә һибелгән борсаҡ шикелле йүгерешә. Әммәсенән сарсаған, аш ҡорһаҡлы бала һыбайлы ярыша була аламы һуң? Хамбалдың шәйхсыбыры хәҙер бер нисәһенең арҡаһын яндырасаҡ. Һыбайла башта осмаларын Ҡойонна ҡасып тотҡан ҡыҙ баланы ҡыуып етте. Ҡыҙыҡ әбик себек, хәлһеҙ күренә, ҡасып ҡына ҡотола алмағандыр. Ташла Усманды, хан бала ҡырып ебәрҙе. Балаҡай шунда уҡ башағын ергә ырғытты. Ырғытты ла башын ҡулы менән ҡаплап, ҡурҡыныс файлыға ҡараны. Шулай ҙа Хамбалуға балуға һоҡманы. Китмә, ошонда тор. Хәҙер башағыңды ырҙынға илтертәм, тип йекерҙе лә атына һоҡты. Башҡаларҙы ҡыуып итергә кәрәк. Һабайлы тағы бер-ике баланың усмаһын ташатты, ҡысҡырыуын һанламайынса бар көсөнә һыпырты бултырған ике малай артынан төштө. Малайҙар Ҡазраил ҡолына әлегергә тейеш түгел ине, аралары ғына, әммә быларҙың береһе сатанлай булып сыҡты. Теге ауыртмаған аяғы менән озонораҡ һикереп йүгерергә тырыша ла, сатан сатан инде, өлкәнрәге шунда көтәүлләй барып үҙе лә эләкте. Иптәшен дошман ҡолына ташлап ҡалдырғыһы килмәне. Һәйбәт кеше сығыр үҙенән. Һәйбәт дигән һәйбәттер Бына шул арҡалы хәҙер икәүләшеп, аҡайған көҙлө аждаһа алдында торалар. Развон нектар. Ҡарт килгәнен ҡайшы яҡсы баған һилтәне. Олым алтай ялтанды ла, тағы тороп йөгөрҙе. Ханбал яһилланып атын тегенең артынан ҡыуҙы. Барып еттем тигәндә генә ел китеп, баның башында ҡайлап ошо осып төштө. Әпир Ханбал оламай ҡалай ҡайырҙы. Әтегеһе, күрәһәң, ярлы булһам да күңелем ғәрле тигән уй менән донъя көтөргә самалай үҙен язалаусыға хеҙмәт итергә теләмәне. Нәфрәтле күҙҙәре менән шым ғына аҫтан өҫкә ҡарап тора бирҙе. Һәпир картузды разбонник! Хамбал икенән ишелгән өйәнке талын һелтәне, малайҙың шамбыныҡы шикелле һорғол тәнендә ап-аҡ булып сыбыҡ эҙҙәре ярылып ҡалды. Ныҡ төштө ахырыһы, малай, һерелеген онотоп, ҡысҡырып илап ебәрҙе әлләләләлә! арыҡ яланғас тәнгә төшкән сыбыҡ ҡаҡ һөйәккә тиклем үткәндер. Ситтәрәк был язаның шаһиты булып торған сатан малайҙа илап ебәрҙе. Ул ҡурҡышынан, үҙенә киләсәк ошо язаны тотоп алдан илай, бәлки үҙен йәләтергә лә теләй ине буғай. Әле сыбыҡ эләкмәһә лә ул иптәше шикелле әлләлә тип һаҡлай. Ҡара күрәү хамбал, теген абайламайыраҡ торған икән, тауыш килгән яҡҡа боролдо ла өндәшмәй генә бының арҡаһына берҙе төшөрҙө. Шо яҡса бак һыҙҙырҙы, малай сыйылдап ебәрҙе. Уй бабай, тимә, уй бабай, ауырта. Ә, бабаймы? Бүтәнсә башаҡҡа аяҡ баҫаһығыҙмы? тип һыҙыра бирә Ханбал. Баҫмабыҙ бабай, баҫмабыҙ. Малайҙарҙың ошо антты биреп ҡотолоуҙан башҡа сараһы юҡ. Әммә баб Ханбал һыҙыра бирә. Уның тамам ҡанһыҙлығы, йәлләп тормаясағы беленде. Олы малайҙағы ҡурҡыу, сиген үтеп нәфрәткә әйләнде. Илап тормай шу нәлләгем итеп, тине ул сатанга. Хамбал кулакка гаты, малайдан ни әйткәнне ишетмәне. Әпир картозда тип тагы бер икене екерде дә, тигеләрне бүгә алмасын дип, үзе төшөргә булды. Язалаусы янтайып, бер аягын өзәнгенән алыу булды, Аллаһыс атанына кыстырды. Ал усманды. Үзе башагы менән атка хилтәнде. На! Малай дөнья күргәннәре хата апарып, мәкерле дә булып сыкты. Шулай һөйрәнләп, атты өркөтөргә лә, хамбалды эйәрнән йығып төшөрөргә һәм мәскәрәгә ҡалдырырға. Ә үҙҙәре ярлауға асҡынырға. Әммә, ары ҡыя малайҙарҙың сырылдауын әҙәмгә һынамана тора бирҙе. Хәйер, малайҙарҙың хәҙер хамбалда ҡайғылары юҡ. Эй, йүгерә булар, хатты бәләкәсе сатанлауын да онотто. Малайҙар, ярлау ситенә еткәс, үҙҙәре артынан ажғырып сабып килгән ҡартҡа ҡарап һөрәнләргә тотондолар. Хаммат, Хамбал, Хаммат, Хамбал. Улар Хамалты яҡын уҡ ебәрҙеләр, алданылар. Ҡар табып килгән ыңғайна быларға һуырға тип, сыбығын ғына күтәргәйне, тантаналы шарҡылдашып ярауға һикерҙеләр. Бына инде һыуҙағы балыҡ кеүек, яр текә, тәрән, аҫта ҡойы ҡамыш, күрән үсә, бар тотоп ҡараһын уларҙы. Сығығыҙ развон нектар, сығығыҙ тим. Хаммат ҡартмалайҙың үҙен Хамбал тип мыҫҡылауын ишетте, шуға яһиллана ҡазарған күҙҙәрен аҡайтып ғыжылдап тауыш менән ҡысҡыра. Малайҙар һама диңгеҙҙе байрам итә, яр аҫтынан таҡмаҡлай бирә. Хаммат хам балзур айғас үҙеңдең кәрәгеңде бирермен. Быны һөрхәнә гөрә әйтте. Мин дә сатан малай да ҡалышмаҫҡа булды. Разбонниктар! Хамбал шыйыҡ сыбығын һыҙғытып, һелтәне лә атын кире яққа борҙо. Ҡалғандарын ҡыуып итергә кәрәк. Әммә тегеләр ауылға етеп бара инде. Ердә ауылда иҫе Зөләйха тип йөрөтөлгән аҡылға зәғиф ҡыҙ ғына ҡалғайны. Ҡасырға кәрәк икән ул да белә. Тик усмаларын йәштереп өлгөрә алмаған. Хамбал хәҙер бар асыуын шуға төшөрҙө, сабып килде лә тегене ярарға тотондо. Яланда иҫе Зөләйханың хаман яман тауыш менән үкереп илауы ла, ярһыған хаматтың яман тауыш менән үкергәне генә ишетелә. Мин һине тегеләй хәҙер әйдә сөйләшә үткә, бикләтеп ҡоя мин һине тегеләй. Малайҙарҙың ҡоһоро ошо ошо иҫе Зөләйхаға төштө. Теге ужмаһан тотҡан килеш ҡырағай тауыш менән аҡырып илап ауыл яғына йүгерҙе. Әхмәт ҡарт тегене асыуын баҫа алмайынса туҡмап килә. Хабаҡ булыр башҡаларға. Йөрөмәһендәр бында эҙҙәре булмаһаң ҡалхоз ерендә. Хамбалдың китеүе булды. Малайҙар усмаларын йәшерҙеләр ҙә, йылы һыу менән бер-береһенең арҡаһын йыуырға тотондылар. Ипләберәк йыуалды, әсе табит, әсе тә. Чәберәк йүгерәләр уны. Хамбалға һинең арҡала эләктек, сатан тауыҡ. Шишмәгә еткәс, малайҙар алмашлап ятып һыу эстеләр. Ҡоро һыу асҡарынға әллә ни бирмәһә лә, бөтөнләй буш торған ише түгелдер, ял булып ҡалды. Былар һыу эсеп тирәк төбөнә килделәр. Шунан самалап та тормайынса, тирәккә барып һырылдылар ҙа, тараҡындар шикелле юғарыға үрмәләп менеп киттеләр. Хаммат ҡартты ауылда хамбал тибертеләр. Был ҡушамат ҡасан, кем биргән, хамбал тигәне нимәне аңлата, этен белһен. Һәр хәлдә шәп һүҙ түгелдер, түгелдер шул, һәм бал тигәндә ишетһә, тигәнең яны тотала китә. Хаммат карт гел генә һыба йөри. Ерне бөксәйеп ултырып ала ала, ташып барган аҡыл күҙҙәре менән тирәяҡҡа ҡараңғылап бара. Башын бурмай, тип күҙәрен генә йүгертә. Үҙе шул ҡолаҡҡа ҡаты, етмәһә күрә ҡарау, күҙнең ағы гөр ҡыҙарған була, йәндәр инде. Алла белә, ҡарау ҡурҡыныс. Бондай кешене ниңә пәлеүәт итеп ҡойғандарҙыр, кем белә? хәйер бүтән эшкенгән кешеһе лә ҡалмағандыр. Йүнли кешеләрҙең барыһы ла һуғышта йөрөй. Донъя ошо хаматтарға ғына тороп ҡалды. Ана Миңнисаны ҡайһылай итте. Был бахырың күнәгенә үлән һалып ҡайтып барған, әлеге шул йырға наҡ буйлап барған. Тура килгән бит әмәленә ҡалғандай ошо тура ҡарауға. Ҡана, күрһәт әле. Миңниса эштең ҡайҙа барғанлығын һиҙеп, күнәгендәге буйҙайҙы үлән араһына һибеп бергән. Ах, разбойник бисә, хамат атына төшә лә, сыбыгы менән янап, кибелгән ашлыкта кире йөрөп ала. Шунан үлсәтергә тип келәткә алып китә. Үлсәгә кирдеме? Эш сакынлашты дигән һүз хөкемдә тормагына кала. Миңиса күз яшы менән ялына. Хаммат ага, ташла инде, балалар хакына булгала ташла. Аталары шулар өчен кан куып йөри дә баһа. Хун, Фатхирахман сыбы кусы бу халайның туганың бит. Балаларыңды үлгәрә, уйларга керәгене. Хан ҡоя икән. Бер ул ғына түгел, мин үҙем дә красный партизан, Сәүит власы өсөн ҡан ҡойып йөрөнөм, тип кенә әйбәрә. Шунан өс балаһын сырылдаты, йәш кенә ҡатынды өс йылға төрмәгә ултыртты ла ҡойҙы. Бәләкәс балалары астан үлде, ике өлкәне хәйер һойрашып тамаҡ туйҙыра. Ай Нурулла менән Байбулат дигән егеттәрҙән бөтөнләй башына асырып ҡойҙы. Егет тип егет тә түгелдәр инде. 14-15 яшьлек малайҙар. Әмма улар замана өчен егет исәбендә ине. Донъяны шулар алып барды. Ҡар тишлеү мантырмаға төшөп китәләр дә ярты ҡышҡа тиклем эскерттәге егенде һуғалар. Ә эш ауыр, тән ризы ҡорай, ашарға юҡ. Аслаҡтың шартлап торған ваҡыты апрель-май башы. Бер көндә бул ике малай колхоз келәтенә төшәләр. Төшәүндә төшмәйҙәр инде. Келәттән ниге ташын гына хурып алғандар да, иҙән астына нинеп, таҡтаһын барау менән тишкәндәр, шунан берәр тоҡса, онағызып алғандар. Он тигәне лә мысай ҡатыш алып әллә берәйһе күреп ҡалып әйткән, әллә һуҡыр күп керер тигәндә яңлыштан тура килгән малайҙар иҙән аҫтан тоҡсайҙарын тотоп сығыуға ҡаммат быларҙы эләктереп тә алған. Ҡасим ғарт менән икәүләп малайҙарҙы элекке мәсет, хәҙерге клуб алдындағы телефон бағанаһына бәйләп ҡуялар да ҡыл дилбегә менән үҙҙәренең хоҡым ҡарарын еренә еткерергә булалар. Тотаналар тоҡмарға. Төне буйы ас ултырған малайҙарҙың бер нисә таяҡ төшөү менән Эселә сабылып төшкән үләндәй баштары халынып төшә, ауыз мороннан ҡан китә. Был хөкем ни менән бөтөр ине? Шул саҡ яңы ғына фронттан ҡайтҡан, ике ҡултыҡ таяғына таянған Ғизеттин килеп сыға. Нишләй ул? Нишләй һегез ҡанһыҙҙар? Үлтерә һегез бит. Хамат ҡартан бирешке һекелмәй. Тиеп кенә ҡара. Мына мин һине тикем тигеләй, мин әле Красный партизан ҡул күтәр һәм фронтта бик тип тормастар, мин тигеләй. Уәтин ҡара һинаны һәдиә Партизан икәнһең, ана фронтҡа кит, күрһәтерҙәр һиңә партизанды. Газеттың таяҡтарына таянып бағана янына килә лә, дилбәгәне сисергә тотона. Ҡыҙыл партизан тигән һүҙҙәр үҙенең кинешләй. Иртәгеһен райондан милиция яртып тикшеренеүселәр килеп төшә. Әммә халыҡ бер төптән булғас, эште зурға ебәрмәйҙәр, ябалар. Шулай да малайҙарҙы үҙҙәренә алып китәләр. Хөкүм итеп төрмәгә ултыртыу өчен Нурала менән Байбулаттың яшьләре йитмәй булып сыга. Уларда кайдалар фазауга ултырғанмы, эшкә мәй икән тинеләр. Кайһылай гына булмаган шул китүдән мәгадар кире кайтманы. Хаммат карт әлбиттә бер нинди дә партизан түгел, бүтәндә үзе уйлап сыгарган. Граждандар булыш елларында бул тирәнең гаскәр күп үткән, актары ла, кызылдары ла. Душманның кылып барганда касып киткәндә лә, авылдан алаусы һәм алау алып киткәндәр. Тыңламай халың юк, ҡулыңдарында мылтыҡ аталайға. Хаматты ла электрәләр, хамат китә, хатта яҡшы санаһына яҡшы атын дигә. Бара торғас, был теле асылып китеп, ғаскарҙың береһенә даварыш тип индәшә. Даварыш дигән һүҙҙе ишетеү менән ғаскәри хаматтың ҡолынан дилбәгәһен тартып ала ала, алтатарын сығарып, "Ах, ҡыҙыл шайтан, һин әле шулай таварыштарыңды көтөп йөрәһең, төш сананан, хәҙер атып йыгам" тип икере. Шулай да теймәдер хаматҡа. Баларҙан нимен аман ҡотолоп ауылға ҡайтып барғанда, быны икенсе ғәскәриҙәр эләктерә. Тағла әллә ҡайҙа илтеп ҡуйырға бойралар. Хәҙер инде хаба ҡалған Хаммат баларға господин тип әйтәше. Әйтеүе була, берәүһе кәсәһен малтыған килтереп сығарала. Ах, һин ҡәбәхәт. Шул Гаспадиндарыңды көтөп йөрөйһеңме? Төш басурман. Сананан хәҙер атып йығам тип икере. Аҙаҡтан улар аҡырышып көлөшәләр ҙә хаматты иреккә ебәрәләр. Шулай итеп, ҡыш сана менән сығып киткән кеше ала бер ҡорсаңғы бәйгә атланып ҡайтып төшә тирәклеһенә. Ҡаматтың бар партизанлығы уна ошо ине. Йөрөгән ташы мара тигәндәй, кеше ташып ызаланһа ла, байтаҡ ер үтеп, байтаҡты күреп, байтаҡ хәбәр ишетте белгерә. Хатта ырым бурғала барып сыға, ҡаран һарайҙа була. Буламы, әле янынан ғына үтәме? Аҙаҡ донья һилләнеп, яңа власть урынына ныҡлап ултырғас, ауылда яр халыҡ мактана, Мин красный партизан булып йөрөгән сағымда Каран Харайға инеп сығып йөрөнем. Қонып та кеттім. Біз генерал Бираускиға қаршы ғуғыштық, уны қазақ далларына қауып алып кеттік, деп ебәрі. Генерал губернатор Бираускидың кімлігін, қасан дешегендігін хамат өзелі, ауылдың адан кешілерлі түбіне түшіп біліп етмегендер. Генерал бұлғас, ақтарды қайынды деп ашана беріп та қоялар. Алдай тұрғас шуға хамат өзелі ашана. Қасқа Ир-ат ауылдан бик алыста илем тип йәнгә талашып йөрөгән саҡта, Тирәклелә үҙен донъя тотҡаһы тип иҫәпләгән Хамбал ҡушаматлы Хаммат бына шундай бер бәндә ине.